Кху кӀирнах дуьххьара юкъадаьккхина билгалдаьккхира Оьрсийчохь Ден де. Оцу денна леррина Маршо радион корреспонденто хаттам бира Соьлжа-ГӀалин урамашкахь доьзал бохучу далахь хьаьнца диса деза бер, деца я ненаца. Жоьпаш кеп-кепара хиллехь а, амма хӀораммо билгалдоккхура, нана а санна, беран да коьрта хилар. Суна бер ненаца хила деза аьлла хета в любом случае. ДӀасакъаьстинера аьлла, вовшийн хӀуьттаренаш ца лелош, вовшийн цабезам ца хуьлучу, бер хаза бертахь хьалакхиъча цхьаьна, оцу берана а чӀогӀа атта хир ду аьлла хета суна. Дай-наний къаьстар даима беран цунах бала хила, даима хуьлуш бу и бала. Бер ненигара ницкъара хьадаккха мегар дац. И доккха къа ду, ницкъара и бер озина дӀадаккхар юха, нана берах къастар. Делахь ден а цхьацца бакъонаш ю. И бакъонаш, кхана лам йоӀигара хӀума даьлча, кӀантера хӀума даьлча, да волчуьра хьаоьху нах. Цундела и некъ биллина хила безаш бу беран, хӀунда аьлча и дай-наний къастадалар иза оцу беран тӀехь хааделла мегаш дац дуьненахь. Сайга хаьттича, разводаш хила хуьлуьйтур яцара аса, но вайн юкъахь сих-сиха нислуш хӀумаш ду уьш тӀаккха. Да, нана цхьа вовшашца тара а ца делла, къаьстича цхьа цу беран тӀехь и манипуляцеш олу цара, манипуляцеш лелош, нана бер ца гойтуш, нанас дена ца гойтуш, и бер суна и нийса ца хета. Вайн нохчийн Ӏедалехь догӀуш дац иза, если цу ненан царна делахь, и бер дас финансово цу бере хьаьжкӀа а, хьажа а хьош, цуьнан воспитание, участие а еш, иштта хила деза аьлла хета суна, цу дас ша волчу дӀадуьгур и бер. Или точно так же дегахь и бер делахь, нана а цунна хьажа а хьош, нанас внимание а еш. Низам цӀе йолчу адвокатийн коллегин декъашхочо Сагаева Тамарас дуьззина жоп делира доьзал боьхначул тӀаьхьа шина агӀонна юкъахь гӀоттучу девнах а, низамашкахь иза дерзорах а лаьцна. Нагахь санна дений, наний юкъехь барт бацахь, бер хьанца Ӏа дезаш ду, судо къастош ду. По решению суда устанавливаться деш ю и место жительства ребёнка, ненаца Ӏийр ду я деца Ӏийр ду. Судо и вопрос къасточу хенахь, шорта хӀума ду оцу юкъа и догӀуш. Но дукха хьолахь судебная практика в пользу матерей ю 90% решений. Нагахь санна дас цхьа участие принимать еш яцахь, Россин законехь де, нена ю и бакъонаш, къастийна яц зудчунний, стаганий юкъехь. Суде довла йиш ю, я судебный приказ выносить йо по заявлению, либо районный суде исковое заявление ло о взыскании алиментов. Дай-наний дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа, нагахь санна дас и бер гойтуш дацахь, нанна тӀаккха хӀун дан деза, я нанас нагахь санна оцу дена и бер гойтуш дацахь, барт хуьлуш бацахь, дений, наний юкъехь, суде кехаташ тӀаккха чулуш ду об определении порядка общения с несовершеннолетним ребёнком, иштта олуш ю и исковое заявление. Судо къастайо и да маца гур ву, нана маца гур ю. Вай Нохчийчохь Ӏаш ду, вай нохчий а ду, вай менталитет особенный ю. Къийса а ца къуьйсуш, и бер в досудебном порядке и спор урегулировать дина, соглашение заключить йина, бертахь дас-нанас а дӀасадуьгуш, цхьаьний и кхаба а кхобуш, бер травмировать ца деш, иштта и ала луур дара-кх суна. Досудебный порядок урегулирования еш, бертахь и бер кхиадойла.